Come I tell you, prick dey sweet. If you no dey enjoy prick, then there's something going on. If dem dey put prick for your toto, you no need to feel guilty about am. My sister, put prick for toto make you dey go house. Relax, drink water, enjoy the moment wey you take dey there. No dey think about, "I no dey wet, I no dey wet." Enjoy the moment wey you take dey there. See something. Prick dey start from the brain. And e take 20 to 30 minutes for am to get into your toto. For you to dey the mood, make your toto come wet. Make your brain send message to your toto. You understand wetin I mean? So make sure say you take your time. If you see say the guy dey rush you, tell am say you wan suck gbola. Carry gbola put for mouth. Use am do teeth pick. Use am comot all the meat wey dey your teeth. Dey use am dey touch your toto for that moment. Make sure say your clit, you dey finger am, you shook your finger inside your toto. That moment, carry the finger, come rub am for your clitoris. Yeah, and you see dey suck prick. Give yourself time. Carry the guy head, put for your breast. Make you suck breast. No off light. You need to see wetin dey enter your mouth. You need to see wetin dey enter your toto. You need to see the environment. And the guy need to see wetin e dey put prick. You dey feel me? If the guy na person wey be say dey give head, e need to see wetin e dey lick, wetin e dey chop, wetin e dey bite. You understand me? Make sure say you relax. No let anybody make you feel dirty say you dey put prick for toto. Na the best thing for this world. The only magic wey fit make man instant joy na be that. Give am 10 million, go say, "Oh, na 20 million na, how far? Where the other 2 million? Wetin dey happen na? I no just dey happy." You understand me? But give am toto, na instant joy for am. If you dey do anyhow before, dey shout for you. You just go wear short skirt, come seduce am, give am toto. You go see e head, e go just stand well. E go dey hear wetin you dey talk. You dey feel me as a woman? I dey hate when woman say, "I no dey enjoy prick o. Prick no dey sweet me o. Every day prick, prick, prick. I no dey enjoy prick." Because you no dey dey in the moment. You no dey follow the crew. You dey think too many things. When you dey there, make sure say you focus for there. No feel bad about am. Enjoy yourself. Remember, I fit tell you before, if you see say the Osunde dey rush you, put prick for mouth. If na e toe, put am for mouth. Chop e toe, suck e toe. If na person wey dey quick come, e ear like this, cut am. I no say make you go cut am comot. Like, press am, give am pain. You see that e toe, press e toe well well. If na slap you wan give am, slap am. E go focus on the pain, e no go quick come. You go enjoy yourself as a woman. Make sure if you